Mae Cyfweliad yn gynllun ardderchog. Mae wedi bod yn ddefnyddiol iawn yn ysgol Panteg, ysgol newydd ydyn ni, a goron ni yn 2010 a rydyn ni wedi defnyddio'r cynllun o'r cychwyn cyntaf. Mae wedi cael plant yn y meithrin i ymddiddori mewn llythrennau. Mae hwn yn arwain at diddordeb mewn geiriau a diddordeb wedi mewn darllen, a rydyn ni'n bles iawn gyda'n canlyniadau ni. Fy enw i yw Ngharad Griffith a dwi'n athrawes dosbarth derbyn ysgol Panteg, dysgu blwyddyn cyntaf fi. Yn amlwg blwyddyn yma wedi dechrau defnyddio Cyfweliad gyda'r plant. Mae'r plant wir yn mwynhau'r caneuon, maen nhw'n joio symud gyda'r bus ar y caneuon. Pan maen nhw'n ffurfio llythrennau, maen nhw wastad yn canu nhw sy'n hyfryd. Pan maen nhw'n ffurfio, yn enwedig y rhai sy'n cael trafferth gyda ffurfio. Gyda'r llyfrau, maen nhw'n mynd â llyfr adre pob wythnos. Yn amlwg, os maen nhw'n barth yn ymlaen, maen nhw'n cadw nhw'n wythnos arall, neu maen nhw'n cael 2 llyfr os hoffen nhw. Cael 2 llyfr, a mae'r plant i gyd nawr, gan fod ni wedi bod yn gwneud y llythrennau gwyrdd, mae'r rhan fwyaf o'r dosbarth ar y llyfrau gwyrdd nawr sy'n wych. Oherwydd maen nhw'n gwybod yr llythrennau gyd, a maen nhw'n gallu darllen nhw. A mae'r plant moyn symud ymlaen hefyd. Mae'n lyflu i weld bod nhw moyn mynd i'r llyfr nesaf sy'n hyfryd. Ond ia, mae'r gweithgareddau'n lyflu. Mae'n gwneud y syllu ar y ser a yr sillafu ar y bus yn dyfa adeiladu a torri. A maen nhw'n adeiladu ar y wal felcro hefyd sy'n hyfryd. A maen nhw'n defnyddio y llythrennau Cyfweliad maen nhw'n gallu gweld. Dwi wedi ail-asesu nhw. Ni wedi asesu nhw 3 gwaith nawr. A wnaethon ni gweld cynnydd enfawr o'r un cyntaf i'r ail un. Dal cynnydd o'r ail i'r trydydd, ond yn amlwg cynnydd mwy yn yr un cyntaf gan wnaethon ni o mynd o ddim defnyddio Cyfweliad i defnyddio Cyfweliad, felly oedd y cynnydd yn mwy wedyn. Ond ia, mae'r un bachgen yn wedig gyda ni oedd yn cael trafferth yn ffurfio a darllen adnabod llythrennau. Mae fe nawr wedi cynnyddu lot yn yr ail-asesiad i'r trydydd asesiad sy'n wych. Ydy, mae wedi bod yn help mawr. Ar y dechrau, cyn i ni gael Cyfweliad, ond ni ddim yn cweit yn siŵr yn amlwg, ddim wedi dysgu'r derbyn o'r blaen. Wedi dysgu meithrin, wedi dysgu blwyddyn 2, ond ddim wedi dysgu'r derbyn. Sut i cyflwyno llythrennau ac ati. A mae'n hyfryd oherwydd mae yna strwythur penodol i'r llythrennau. Ddim rhaid i fi meddwl pa llythrennau sy'n dod nesaf, mae e fyna i fi yn barod.